Kanaw, zoom. Yaw balde be. Right. Grabe. Guys, Ay, katura din. kuha nagsampol guys. Gamiran ako kay. Be, ato dong imnan pubs. Abli daw pubs. Guys, oh, tubig. Hey guys, so gikan ni sa ubos guys. Karon pa kini wa pagani ni na. Hinluoy gyud nga kanang paagas og 1 week pero pwede na ni mainom guys. Alkaline water. Pure natural spring water, alkaline water. Created by God. Thank you God. Murag butong guys, tamis-tamis. Si Kirby. Si Pubs. Tambal sa uhaw. Good. Ano? Lami na. Good kaya ba? Kaya ba? Oo. Hmm. Ano na alkaline water? Mineral? Mineral malasahan mo. Oh. Tatong gipuno di. Okay guys, salamat. Tamis-tamis ba?